khaini kuva iti ho soh a hitang nahi. Tunia hi nakisih lou a le nangin nahoubung mi ho nalhep thei ahi, ahivang Pathen nalhep thei lou ding ahi. Nang jong natheng poi, nang jong thenna hinkho napang poi, nachuti nakati eikiti diu le tunia hi iloi igol houbung mite mai ive ngam nadiuvem? Nu le pa te ho, houbung sunga, houbung lamkai ho ikigel u angai ahi. Ichateu hin iumchan u hi ajil jeng u ahi. Kum 10 kahin ju kadon tai ati chu na. Ihoubung sung uva ibola halthah ana um thei lou hitam? Ilung u dong jeh chu na. Thu isei jongle gopet but jeh ipi ti hitam iti uva, o iti ahi te o tia ikingaito uva lungkham lunggim a um ding ahipoi ati chu na. Houbung sunga chu akan um ham ti holdoh angai ati chu. Tunia jong ikulpiu Pathen toh ikinai theina diuva kulpi dettah Satan in asah chu nahatna najo lou ding ahi. Kithou in lang nalah uva atheng lou nasuhtheng angai ati chu. Bible chang hi mun ni kahin sim nom in, amasan Joel bung 2 chang 12 le 13 na chu hin sim in kati. Pakai in aseiyin, tu hijeng jongle nalungthim pumpiuvin kahenga hung kile kit uvin, an ngol toh thun kap le mauvin hung uvin, nalungthim u joh bot eh uvin, naponsil u bot eh hih uvin ati. Pakai na Pathen henga hung kile kit tauvin, ajeh chu Pakai mi lungset them, hepi them ahi. Lungjong lunghang vah lou, long louva lungset jing, thilse a kona alungkhel ji thei ahi. Aban tengle Joshua bung 7 chang 12 na chu hin sim kit ning kati. Hiche jeh a chu Israel mite hi agalteu masanga pang jou lou ahitauve. Ahitauvin, agalteu masanga ajam thei u hi, amaho jeng jong suhmang dia umdoh ahitauve. Nalah uva suhmang dia umsa thil ho chu nasuhmang lou uva ahile, keiman nangho kaumpi kit lou hel ding nahiuve. Pathen in athu isim nau chan cheh uva din phatthei boh peh u hen lang. Khatvei hi Mrs White hi, Pathen thusei a china December 23, 1863 kum hi ahin. Pathen thusei a khu khat, houbung khat hi agavil in na, chulai chu houin lentah jong hilou, in khat a hi kikhom u ahin. Hiche a kikhop nauva chun, athusei ngai ding hin houbung mi ho hi in a chun ahung kikhom uvin ahile, chulai tah chun gollhang khat hi aum e ti chu, gollhang chapang khat hi na. Ama hi amalanga atouvin ama hin alungthim a, o, Mrs White, Ellen G White hi themgao dihtah Pathen a kon ahi ahile kapa hi eiphopeh le kadei behseh jenge tin alungthim a hin agel e ti chu na. Pathen koma taovin Pakai, ama hi themgao dihtah ahi ahile lungset tah in kapa hi hin phoh hen atin atao e ti chu. Ahile chea chun, akikhom tauvin thu aseiyin. Apa jong chu church elder ahi ti chu, houbung lamkai na, houbung upa ahin. Ahivanga hi ama hin thenna hinkho mang lou. Achapa hin ahet ahivang seidoh ngam lou na. Hitia chu, phalbi lai jongle buh bang la ache phat le apa hin achil aset teng jongle achil tui hi san ji chu achapa hin amu ji na. Ahivanga achapa hi, apa hi kilep ji ahi chu. Ahi chu jeh a hi achapa hin apona mama jengin. Ahi ti chun atao e ti chu. Ahile thu ahin sei ahin apa amasanga tou chu aman jong achai chai nan thim, Mrs White chun sopi Williams ahin na amin, sopi Williams. Nang chanchin jong Pathen in eihetsah in nang hi tobacco soh a tang nahi na. Khaini kuva iti ho soh a hi tang nahi. Tunia hi nakisih lou ahile nangin nahoubung mi ho nalhep thei ahi, ahivang Pathen nalhep thei lou ding ahi. Nang case, nang chungchang hi Pathen in eihetsah e tin ahin sei tai ti chu na. Ahi che phat chun achapa jong chun, o Pathen, chuvang hi themgao dih mong mong ahi ati tai ti chu. Hichea chun Pathen thu ahin sei, amapa chun ahung kiphong tai ti chu, ngaidam ahin thum. Ahile abana khat khat in ti chun ngaidam ahung kithum tu tauve ti chu. Ahile houbung lamkai hon titia chu ngaidam ahung kithum tu phat in achate ho jouse chu ngaidam athum uvin hiti chun nasatah in pungkal nga sunga kikhom uve ti chu. Pungkal nga sunga kikhop nauva chun Pathen Lhagao Theng in na ahin tong tah tah chu revival nasatah ahung lhung tai ti chu. Hichea chun, mi chapang khangdong mi 18 hin Pathen a ahinkho ahin pedoh tauve ti chu. Ahile chuna a chun mi 12 hin Christmas ni 25th December ni hin keiho baptisma kachan diu ahi atiuve ti chu na. 12 chu baptisma chang dingin ahung kigo tauvin, hiche chu phalbi lai tah, tap a tap, vadung jong chu ice na in atom ahi ti chu. Adap behseh ati uva jongle, kanom pouve, tunia hi kachan diu ahi ati uve ti chu. Hiche chun heicha e, ipi pi sehcha akipoh uvin vadung lang chu ajon tauve ti chu na. Vadung chu ipi ham, sehcha ho, heicha ho chun atukeh uvin, hichu pang tah a chun mi 12 chu baptisma chang tauve ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hichea mi 12 baptisma chang ho chu akhonung in Pathen a ding minister, pastor ahi soh kei uve ti chu. Tunia i sopite ho. Eiho lah a jong hin, Pathen themgao nu chu hung hen lang, i mitmo nau hung koh ding hile, tunin houbung mi ijat ko thei in i um diuvem na. Nang jong na theng poi, nang jong theng na hinkho na pang poi, na chuti na kati ei kiti diu hile tunia hi i loi i gol houbung mite mai i ve ngam na diuvem. Tunia hi kin ding pen tah hi Pathen ahi na, kei jong ka lhing poi hi jing jongle. Isaiah langa chu, nao kin thipsah hih in, sumkon kin totpasah in, chen lang ka mite agitlou nau ka phohsal in, ati ahi na. Tunia hi Pathen in nanghon jong lungthim sunga Pathen in na hin toh a, revival program i nei uva, kei le Sir Joseph jong nin kou u hi. Keini jong ka o kin hon hi sumkon kin toh ka bahsah hon ngai hi. Apha pha seiya, ngainom nom ding seiya, ka kinungle hon ding hi Pathen nom lou hinte kati ahi tunia hi na. Nom lou ding hi. Hijeh a chu phat nunung ei tah jeh a chu leiset hi kichai ding kon ahi jeh a hi. Thu hi, ahina bang tah i kisei uva. Pathen a halna i nei diu chu Pathen thilgon ahi na. Hijeh a chu tunia hi. Nu le pa te ho, houbung sunga, houbung lamkai ho, i kigel u angai in ahi. I chateu hin i umchan u hi ajil jeng u ahi. Hetlou a na. Nangin na chate houbung mi a, aumdan chu mulou a beri ham na chep a hin na cha chun ana mu chu. Itobang ahi ti o ti a chu aguhthim a ana chep mai thei na. Kisei thei lou ahi. Hijeh a chu i umchan u, Pathen thu pulpit a thu i sei sang uva, in mun a i hinkho man dan u hi poimo jo ahi ti pa hi i het u ngai in ahi. Mission story amasa chun, Sabbath ni masa chun mission story ina ngai uvin na. Hichea chun a mission chanchin a hung kijih pa chun kum 10 kahin ju kadon tai ati chu na. Ipi jeh ong, kapa hin alungkim behseh phat le ju adon jin fridge sunga hin ju tampi tah akoi ji ati chu. Hichea chu achapa chun kum 10 ahi a chu apa hetlou a chu aju koi ho chu ana don, ana don ji ta chu. Anu le apan a hiche chapang hin ju don inte ti jong agel phah lou chu na. Akham teng le aloi ho in agih ji. Anu le apa agel phah lou hel a chu ju ana don hita chu kum 10 chapang chu. Ahivangin achai chaina a chun, ahung kisem tha in na. A mission story vannoi pumpi het thei a mission story achanchin isim u ta chu. Ahivang tunia hi, sopite ho, kasei nom chu. Ama vang chu avangpha e, Pathen henga akile kit e. Tunia hi, hitia chu ibol uva le Pathen henga hung kile kit thei lou, ichateu ijat mangthah hita. Houbung sunga khangdong ijat mangthah hitam, nu le pa ikigel u ngai. Houbung lamkai ho ikigel u ngai in ahi. Kei jong kalhing poi, kei insung jong alhing poi. Hiche kapohnat pen, Pathen koma kataona ji. Ahivangin Pathen in achate dinga tao ho chu, taona mang ho chu, mohseh a koi lou ding kakinepna ahi na. Hijeh a chu, michonse khat lungheina dinga taona kimang chu Pathen in angainom pen hijeh a chu. Kei jong kabol thei sun tin ningkum in, October tamin, nute khompi a Aizawl a kache nau a chun. Hichea chun nasatah in Pathen houpina thah beh kachang in hiche nia kon Sabbath niseh le hin ka inneipu toh an kangol lhon in na. Pathen loupina dinga kasei, kei kisei phatna ding ahipon. Ichate dinga nikhat hi pehdoh angai ati hi na. Pathen koma kakilhanna hon ahin, Sabbath ni le hin an ngol in chate dingin thei khamkham in taona kimang in. Hiche chu kabol thei sun phat khat le Pathen in kachate jouse ama angsunga hin puilut peh ding ti hi kakinepna ahi na. Hijeh a chu nu le pate ho, ikigel u angai, houbung lamkai ho jong ikigel diu angai in ahi. I houbung sung uva ibola halthah ana um thei lou hitam. I lung u dong ji chu na. Thu i sei jong le go bet but ji, ipi ti hitam, i ti uva, o, i ti ahi de o, ti a i kingaito uva, lungkham lunggim a um ding ahipoi ti chu na. Tunia hi Akan chonsetna chungchang i sei nom u ahi. Hijeh chun hitabang dinmun chu houbung a um teng le kigel gel ding hilou, action lah ding. Houbung sunga chu Akan um ham ti holdoh angai e, ati chu. Israel te chu Jericho khopi lentah chu, ipi ham, imacha jaolou hel a, hem le thal jaolou hel a, Pathen thupeh bang banga achon jeh u, Pathen in bol uvin ati bang banga abol jeh u chun, kulpi chu bang nasa thupi chu chim ahi chu na. Ipi ham abol u, ani khat nia khopi chu avel uva, kinung in lang ajot ji jiu na. Jericho a um ho chun ipi ti dan in nge, ipi kibol a ham atiu chu na. Alungkham, alunggim jong tamtah um chu. Ajeh chu Israel te Pathen in ahin pui dan thusim chu ahet u chu. I khosung u hi ipi ham khat hung ti ding hinte atiu chu. Ahivang bang khat chun hiche pen tah in ipi abol thei diu tia kijot mai mai in ahet them thei lou hi na. Ale sagi vei kijot, ale sagi jou in sumkon amu uva le, bang chu bang kulpi te chu chim lha gei gui jeng na. Ala u ta chu. Amaho hatna jal hilou, Pathen thu banga bol jeh uva chu kulpi bang det tah chu chim ahi chu. Tunia jong i kulpi u Pathen toh i kinai theina diuva kulpi det tah Satan in asah chu na hatna a na jo lou ding ahi. Pathen thu bang banga na chon a, Pathen a na kipeh lhah teng le cham louva chim jeng ding ahi na. Hichea chu Israel te jong, Pathen in athupeh chu, hiche laiya Jericho kulpi a thil kiti himhim chu kei a dinga atheng lou, aboh ahi, khatcha na lah lou diu ahi ati chu na. Ale hichea chu Akan kitipa hin ana lah hita chu. Israel te Joshua houbung lamkai hon jong ahet lou piu chu. Ale hichea chun Ai khopi lah ding ati tau. Ni ijat ham kihe lou. Lha ijat che jou ham, kum ijat che jou ham kisei poi na, ihe pouve. Ahivangin, hichea chun Ai khopi neocha khat chu lah ding ahin ti tauvin ahile. Gamve in mi asol uvin le, gamve ho chun ahung kile uvin, khopi neocha bou ahin. Mi tamtah gakon jong ngai poi, mi 3000 seh seh hijongle ijo diu ahi, ti chu na. Hichea chu Joshua in abol khel pen tah chu ipi ham tile Pathen adoh lou ta chu na. Jericho kulpi chu bang len ajo phat uva chu Israel te chu kiletsah hitau chu. Hibang kulpi len bon ijo uva le chi neocha khat chu ibola ijo da diu ham ti ahi, kiletsahna ana nei khah u hita chu. Ahi, hiche phat na chu mi 3000 chu ache uva le ipi ti tam, ginchat phah lou hel a, amelmateu chu ana chang pang uva, alen tal u le mi 38 jen che ta chu na. 36. Mi 36 chu Israel te khang thusim a athina a chu imacha kham hilou chu. Pathen in asang 10, 20, 30 a tha chu na. Ahivanga, hiche nikho a mi u khopi neocha khat a mi 36 ahung tha thu ahung lhut chun Israel te dinga chu anat dan dan chu Joshua in ahet pai ta chu, O, Pathen kadoh lou jeh ahi, ati ta chu na. Hiche phat na lamkai ho sese in khaodip pon akisil uva, vut vam kinu uva, nilhum nisa lhum chan geiya chu Pathen koma tao u hita chu. Pathen koma kineosah uva, Joshua in ipi ti tauvam? Pakai le Pathen, ipi dinga nangman keiho hi Amor mite khut a pehdoh a suhgamsah ding pet a Jordan vadunga neihin pulgai kai, galkai u hitam? Iti sanga Jordan vadung gal a chu cheng den hiu leng keiho nom kasah jing joh lou diu ham? Vo Pakai, Israel mite agalteu masanga ajam jing thei a ahile, keiman ipi kasei jou nalai ding ham? Ajeh chu Canaan mite le agamsunga chengten jousen athu hi ajahdoh phat le eium kim uvin tin, leiset chunga kon eitha gam hilouva, kamin u jong asuhbei diu ahi, chuteng le nangman namin loupi tah eina lo ding hitam, ati chu na. Joshua chu tao ahita chu. Ahivang Pathen in ipi seiyem, Pathen in, ibola hitia ipi chu, nilhum keiya namaitol a nasuhlut a um jing a nahitam, kintah in kithou in ati ta chu na. Kithou in lang nalah uva atheng lou nasuhtheng angai e ati chu. Aboh ahi, atheng lou ahi, tia kasei chu ibola nakilah u ham? Hitia natao tao a, nakun kun a, nalhaset set sang chun chen lang, namite kholtoh in lang sutheng in, ati ta chu. Hiche phat chun, hitia chu nasuhtheng lou a, kei in atheng e, atheng lou ahi kati ho chu, atheng e nati uva, nalah uva, nasuhmang lou uva ahile, tukal kaumpi talou diu nahi ati chu. Sopite ho, tunia hiche kamchang hi, Pathen kamchang hi, tunia eiho houbung sunga jong Pathen in alhangsah ahi. Atheng poi, nabol lou diu ahi kati ho hi, nabol nana uva ahile phat khat le kasuhmang diu ahi. Hiche chu ahi, tunia thupi chu. Hijeh chun, hiche phat chun, Joshua jong hin, o, ahin geldoh hita chu na. Hiche phat na chu kisutheng uvin, ami kisutheng uvin, jing nikho teng le Pathen in, koi ham a insung, apu apa khanga, ahiloule alhah a, ahin holdoh ding ahi. Pathen khut jung chuhna penpen chu, ama chu molna akipoh ding ahitai ti chu, thu apeh u ta chu na. Hiche phat na chu Akan kitipa chun Israel te ahung jam uva, gal alel uva chu, o, kei jeh hinte ti akihet ding ta chu. Na, Pathen in Mose le Joshua le alamkai sese kon uva akao vang u chu, kei jeh hinte ti chu alungthim a agel thei ta chu. Ajeh chu Pathen in thu ahin sei a chu, nalah uva atheng lou, aboh e kati ho chu, ibol uva nangho na insung uva nakikoi u ham? Atia chu Pathen in chance apeh hi chu Akan chu na. Ajeh chu achonset setna chu Akan chu Pathen nom hile Akan chu akaidoh thei chu na. Ahivang Akan chu chance apeh nalai hi chu. Ale hiche ang chu kiphong lou. Chuphat a ajing a hin a family, a family, a tribe, a tribe na, aphung, aphung a chu ahin dinsah ahi ta chu. Ahin dinsah a le, amaho Judah phung chu hung chang kha tau na. Judah phung sese chu ahung kihol a le, Akan te insung, apa te insung chu ta chu. Ahin khol uva le, Akan chu hung kingoh ta chu na. Pathen in ahin koi ta chu. Chuphat na hi, Joshua jong hin ahoupi ta chu. Ipi tile hitia ipi hi nabol jing hitam, phaten abonchan neiseipeh tan ati chu. Chuphat na Akan in jong, Jericho kulpi ilah u chun ponsil na, hoi kasa behseh in, kadeicha behseh in kana kilah in chule sum na, sana kadei in kakilah in, chuchu abonchan kachun kaponbuh noiya kasel e, ati ta chu. Chuphat in Joshua in miho agavetsah in ahile, aponbuh sung, a insunga alai uva le alaidoh tau chu na. Hiche phat na chu Akan seh seh akaidoh talou piu chu. Aji achate jouse jong, a insung mi jouse jong akaidoh u ta chu na. Anat tan chu. Ama seh seh in mo kipoh ding hile khoh lou hi chu, thi tah ta na, abolset jeh ahi, ahivangin ama chonset jeh a chu, aji achate kho helou ho chu thi lou hita chu, songa sel u ta chu. Songa sel uva lainat um ding dan dan chu ga ngaito leu chun, o, eichonset jeh a icha kho helou khat in thina ato lou chu na. Ahi chea chu abonchauva songa sel uva nangho insung jeh a Israel pumpi molphona a napohlut ahitai, Pathen douma naboldoh ahitai tia songa sel uva athil anei agou jouse aboncha meiya ahalvam u ta chu. Sopite ho, tunia hi Bible a kihil jouse hi eiho kihilna ding ahi ati chu, Rom langa chu na. Hijeh a chu tunia hi Akan chonsetna chu ilah uva hi um jing jing nalai hi, akhang khang a hung um peh tunia eiho houbung sunga jong um. Hijeh a chu tunia hi Patriarchs and Prophets chu isim a ahile, houbung sunga lhangphong tah a chonse ho sanga hi, guhthim a Pathen mi a kigel, lamkaipu a thina hinkho mang lou ho jeh a houbung sunga boina atam jo ahi ti chu. Tunia hi kigel u ngai ta chu na. Ipi ham na insunga nakoi tunia hi, nu le pa te ho? Houbung lamkai hon i insung uva hi Pathen thetlam tah thil ikoidoh kha uvam? Iselguh kha uvam? Na lungthim sunga nasel kha am? Hiche tunia ikholdoh teitei ngai. Lamkai ho mopohna hi chu hiche na. Hijeh a chu tunia hi thu ipi ti sei ding ham, anom nom ahoi lam lam isei uva, houbung sunga ikilikhu nalai diu ham? Testimony to the Church a chu, houbung sunga thenna hinkho mang lou, ahilou le Pathen deilou lhangphong tah a chon ho hi na, houbung lamkai ho church board in phatecha ihil uva, ibol isem phat lou uva le, amaho chonset ga chu nangho lamkai ho chunga Pathen in mopohna napeh diu ahi ti chu. Amaho thisan pu chu nachung uva hung kidal ding ahi tina ahi chu. Hiche jeh a chu tunia hi, houbung mite ho, ahilou le nu le pa te ho kingaito ute. Na insunga hi itobanga hinkho naman am, ken kangaito jin tu jingkah in jong insung maicham a chomcha khat kasei in na. Kangaito jeh chu, insunga, ahilou le, iloi, igol, inu, ipa mu dinga ideilou guhthima thil ibol ho hi Pathen in aphatseh a imu chu. Nati lou u ham? Chonsetna ka insunga kachonsetna kachate thilbol aphalou ho khu kahetna kapohna ahi chu. Midang in eihetpeh lou maithei, ahivang ken kahetna chu kapoh khopset ahi chu. Chutia le ga ngaito uvin sopite ho. Tunia vana um i Pau Pathen in tunia houbung sunga tou jouse chonsetna hi abona ahetsoh kei chu. Tu jingkah guhthima ipi nabol am, ahilou le thil phalou natahsa tongkha thei ding neh le chah naneh kha am tu jingkah hi? Houbung mite seilou vannoi pumpia mihem jouse Pathen in amu chu Pathen hi iti alainat ta ti o kati chu kapoh jou ji lou chu. Na. I insunga i sopi i u i nao thil phalou bol ho bon i pohna nai le Pathen in vannoi pumpia thilse kibol ho jouse amu hi. Iti chanpi Pathen a khongai in phat eipe diu ve o kati kangaito ji chu. Tulai vannoi leiset thilsoh umchan ho hi musoh kei u chu na photcheh khohcheh jing thilsoh ho hi vang Pathen hungna ding anaitai ti aphotchetna hi chu. Hijeh chun Pathen in hibanga vannoi leiset chonsetna a kibol dinga hi achate hi iti chan aumsah ding ham? Umsotsah taponte kati chu. Sodom le Gomorrah chu achonsetna anasat behseh phat na chu asuhmang ding kona chu Lot le a insung mite seh seh akaidoh tho jeng hi chu na. Mipi chujah chu asuhmang chu ipi jeh ham itile achonset nau chu nasa behseh tan. Van, ipi ti sei dia, van lam tongkha hel in na achonse tauve ti chu. Hichea chu achonpha umsun Lot insung mite jong chu avallhum ding phat na chu Pathen in asuhmang chu. Noah jong chu ngaito tan na, Pathen in Noah phat laiya, o, mihem kasem hi kakisih e ti chu. Pathen kisih ding leu khop hel a mihem chu chonsetna ana lha hita chu. Achuti ahile Noah phat lai toh tulai phat hi ngaito tau. Akikhehna um talou chu, mihem chonsetna chihna la pung cheh cheh jing. Tulai tah leiset, nato, jani dunga Texas a thil sung bang chu na. Pung makhai kah a tui tia lung mai mai chu hung khang tul tul a. Chapang ho camp a, camp bol a, camp a jao ho, a in puma apuh lha a nu le pa te ho lungkham lungkim a tia um chu. Het man lou kah a, gu jong chomcha khat pung kal thum ati ham o. Chomcha khat bou ju chu ona. Ole ni thum ati ta kahet them ta hi, kahet them ta hi. Chomcha khat ju a tui chu tangsia. Alhang alhang a akai lha jeng chu. Hichea chu numei khat na, nungah chapang khat hi mel 20 a tui in ana lhuh a na, thingphung chunga ana kibang den ahi chu. Thilou na. Hichea chu asongkhol jouse jong thing in akai keh ta, akeuseh a chu thingphung chunga chu ana um ahi chu. Hiche chu ahuhdoh u chu na, pa tehse upa khat in aga mudoh chu. Hichea chu amanu chu kiphalam behseh in, "I am sorry," ati ti jeng e ati chu. Ka in a kapui in a kakisilsah u chu, akiphalam dan dan chu, na in jouse kahung chon e, ati kiphalam na thu asei sei jeng e ati chu. Sopite ho, het man lou kah a thina hi ichunga hung lhung ding ahi na. Ithi ding nikho kihet le vang chu, hiche ni le kathi ding in chan hi chonset bol jong le, abana kakisem phah thei ahi ti thei lou chu. Tu jingkah a houin sunga lungmong sel a itou nilhah teng le, meithal khat in ichung, ise kha kithi thei. Accident a jong kithi thei, bu ival khel jeh a jong kithi thei chu. Ban teng le China jong na go ajua jua, khopi len tah tah jong tui in achep dinga um ta, achup dinga um ta chu na. Ahivang China gam mama mun khat a ni hahsat val in na. Ipi ti sei ding ham, a temperature chu ijat ati vang kaga het ahi in jan, news kavet na chun kaga mudoh in na. Frying pan ho a khu thao asun uva, atui chu nisa lah a tai koi val kikang jing chu. Slipper puma alkatara chunga chot chu lui doh thei talou na, a slipper la doh thei talou, akeng a che le na, akeng na sa va slipper chu chuti bo jing na. Leiset thilsoh hi dih talou ahi. Nature will turn out of its course, ati chu na. Thilsem ho jeng hi ngaina banga um talou u chu o. Aning kitel u ta chu na. Hiche jeh a chun thilsem, nature, Pathen thilsem hon bon Jesu Christa hung na ding anai tai tia um thim thei talou u chu. Ahivang nang le kei lungmong sel a, ichonsetna a kisih thei lou a iti i um nom nalai diu ham. Pathen in tunia hi, Pathen henga kile kit dinga eikou u ahi ti pa hi isuhmil lou diu kadei mama jengin. Aban tengle, eiho Adventist history a, Angola muna hin kel ana lhai ati chu na, sot lai thu ahitan, kel ana lhai in ti chun ni, houbung ho hin ni thum sung an ngol in taona amang uve ati chu. An ngol a houbung min ni thum taona aman thei chu pachat um lheh jengin na, nikhat jong an kingol jou lou chu. Ahile ni thum sung an angol a tao lai tah kel lha hi chu, chulai a chu, chua hin chapang khat hi in mai a gapotdoh ahile, thingphung noi a hin akang lih lih na, along changin ana um e ati chu. Aman jong ipi hia tia vet le, mi ni hi, pasal ni hi ana dingin ne in ati, ati chu na. Aman jong, ipi kane khapoi, choi kane nung poi te, ne in lang, choi in lang nanute, napate kavetsah in ati, ati chu na. Ahi chu phat in aman jong ana in achoi, ane ahile tui a tui ta chu, achoi ahile. A inkoten bola chi chu nei han pai in ati le, ahipoi, hilai a mite ni khun nen atia kane ahi ati chu. Ahung potdoh a vet a le mi la koima mu talou na. Ahile chi chu ane uva le lhum jeh a taste chu kasei thei pouve ati chu. I kam sunga hi khuiju tabanga lhum jeng, ahi chu chu manna ahi ati uve na. Hiche chu Pathen in niseh le Angola muna chun Adventist khu ahi na, houbung mite chu. Ape tauve ati chu, manna chu niseh in ape uve ati chu. Akilo jiuvin, asudi jiuvin, chu chu ane jiuve ati chu. Ahile iham tia houbung sunga chu, houbung church elder pa ham khat chu, numei a hung kisah chat vai. Ahilou ahile, corruption ti tau te na. Pathen deilou a ahin bol teng ule, a manna u chu sandup ji ati chu. Ane got uva le ane thei ji pouve, akha ji ati chu. Hiche phat le chun, houbung sung hi adih tapoi, ati uvin Pathen abon kit jiuvin Pathen a kisemthah kit jiuve ati chu. Ahile khatvei hi gal civil war ahung umin Muslim hon houin chu ahin suse tauve ati chu. Houin asuhset phat chun manna chu tang tai ati chu. Akipe tapoi ati chu na. Ahile amaho jong hi neh ding nei kit lou phat uva hin ahipoi. Houin hi itundoh diu hi, lhambuh cha hijongle isahdoh phat u angai ati uvin houin chu ahin sapha kit tauve ati chu. Houin ahin sahdoh kit uva le manna chu ahung lha kit tai ati chu. Ahile hiche jou a hin, phat chen houbung chu, conference in na, houin ahin sahdoh peh tauve ati chu. Houin ahin sa uvin. Hiche gal jou a pat a chun niseh a lha talou na, Wednesday ni toh Friday ni a bou hi lha ji. Nidang a lha ang chu Sabbath ni a hi lha kit lou ahi. Na, Bible chun mihem ten vantil te an ane uve ati chu na. Sam langa chu kijih chu. Amaho chun ate u ta chu. Ahile hiche a chu, Friday ni toh Wednesday ni seh seh in alha in. Hiche a chun houin ahin sah chai u chun houin thensona anei tauve ati chu. Houin athenso neu chun manna chu guju abang jeng e ati chu na. Alhang pumpi chu abang in abang jeng e ati chu. Na tahsan louva Google a jong, YouTube a jong ve leu chun na, um nalai ahi. Hiche a chun alhang pumpi chu manna adim jeng in ti chun miho hi ave dingin akitol jeng uve ati chu. Sopite ho, kasei nom chu ipi ham tile, tunia hi houbung sung uva i manna u hi Pathen an hi neh thei a um ji hinam eiho a jong hi na. Angola muna chu manna chu atui a tui hi chu. Ahivangin houbung lamkai ho ham, houbung mi ham, achonkhel, Pathen deilou khohtah abol teng le a manna u chu neh thei hi ji poi, akha ji e ati chu. Tunia hi eiho houbung sunga jong hi manna chu Pathen in eipe diu hile ichan gei in akha de o kati chu. Na. Ahilou le alhum sel dem. Neh thei in aum na dem. Houbung mite ho. Adeh in houbung lamkai ho. Kikhol u ngai. Tunia hin nalungthim u, ipi ham. An ngol toh thon kahenga hung uvin. Na ponsil u pot e hih uvin, na lungthim joh u pot e uvin, ati ahi Pathen in. Tunia hi ilungthim u ibot e u angai ahi. Ilungthim u song banga tah, Ezekiel a chu ipi sei o. Na lungthim u song banga tah chu kakaldoh peh uva, tahsa phe nem a nem, lungchang thah kakhumpi ding nahi uve, Pathen thangvah in umhen. Numbers bung 23 langa Pathen hi ajou poi, mihem cha jong ahipoi, ti chu na. Pathen in jou asei ngai poi, akitepna chu abol ji. Asei jou chu suhbulhit louvin akoi ji poi, ti chu. Hijeh a chu tunia na lungchang song banga tah Pathen thun jong ajo talou chu. Pathen koma kipelha le chun Pathen in kakaldoh peh ding, tahsa phe nem a nem, lungchang thah kakhumpi ding ahi, ti chu. Nicky Cruz jong chu alungchang, vannoi leiset a mi chonse pen jong kiti bai, kithi thei mai thei chu. Ahivanga ahung pengthah chu aman experience u ipi sei. Pathen in kalungchang anet anet chu akaldoh in achom in thengset ahi phat in eikhumpi kit in mi thah kahi tai, ti chu. Sopite ho, hiche na hi na, ichangseh a ijo ding ahipoi, houbung mite kitho u angai in ahi. Hijeh a chu, Pathen dei banga hinkho man hi damna ahi tunin. Ichateu eima, tuni hin nu le pate ho, houbung lamkai ho, ichateu hin eitobang banga hinkho hin mang dinga idei diu vem? Na, kei vang kahinkho man dan kalung alhaisel in kachaten kakeng khonung jui u le ti kadei e, iti thei diu vem na? Nahet lou kah a nachaten na umchan chu ajil, ajil a hiche chu hung kipesona, hung kipesona, akhang khang a hung che a, semphat theilou a i um jiu ahi. Tunia hi vannoi leiset a ichate khel a ingailut ding umlou hi chu. Nachaten tunia nahinkho man dan hi ahin man ding hile nalung alhai nadem? Naneh holna chu nachaten jong neh holna ahin nei ding hile nanom nadem? Na. Hiche ikigel u ngai hi. Jingkah isei bang uva, tunia a-ogin najah ahile, lunghansah nikho a bangin nalungchang, nalungthim u tahsah hih uvin, ati chu. Ilungthim u hi ajun lhah ngai ahi. Hijeh chun tunia ipi chonsetna nanei am, ken kahepoi, houbung min jong ahet lou maithei. Ahivangin Pathen in vang amusoh kei in, o, Akan chonsetna chu na, mite hon ahin hetdoh phat a chu Akan chu atijat dan dan chu, o, phat hoi kanei lai in kana kisih poi. Israel te gal ahin jo lal uva, ahung uva, lamkai hon apon u botel uva, Pathen aput uva, Pathen in nalah uva atheng lou nasel bou ve tia hung chu kiphong hen lang le Pathen in angaidam maithei chu. Hiche laiya chun akiphong lou, ajinga, aphungkhai a, ahin phondoh hung chun kisih hen lang le ngaidam chang nalai maithei chu. Ahivanga amu, asipcha khe chu. A insunga hung chu phat na, a insunga hung kilaidoh jeng phat na chu a confess ta chu na. Ahinai, kalanai, kachonkhel tai ti chu. Ahivanga kile ta chu phat um talou chu na. Hichea chu boncha suhmang a um hi. Tunia sopite ho, Pathen in nakouna o kisihna dinga tunia hi Pathen in chance eipeh nalai u chu. Pathen kom jon dinga nachonsetna jouse dalha dinga Pathen in chance eipeh nalai u hi. Iti chan a eipeh diu ham kihelou ahi. Tunia nachonna jouse, mi het dinga nadeilou jouse chu Jesu Christa hung teng le nom le chun nada le chun nangin nakamchanga naphon ding ahi. Ahinai Pakai, tunia hi, hilai muna navan khopi lhung louva suhmang dinga kaum hi keima jeh ahi tia nakama naphon ding chu. Hiche nikho masanga chu phat inei laiya hi Pathen ibel ding. Iji icha toh tulai katijat pen tah, kaji kacha toh kikimin van khopi kalhung nade o, ti hi nasatah a eikasah tu hi chu. Kachate hinkho mandan kavet a, keima hinkho mandan kakivet ji jongle kasit ji uva Pathen koma, Pakai, lhasam lheh ing kating, hatmo lheh jongleng navan khopi vang lungset tah in Lot le insung mite Sodom le Gomorrah nakaidoh bangin akai neikaidoh thouvin ti hi kataona hi chu. Tunia hi insunga tunia hi ipi nakoi am, Pathen in hiche jouse chu aphat ahung kichai masangin hin lhan in, Pathen masanga surrender bol in na, Pathen hiche chu adei ahi. Hijeh a chu natahsau naponsil u bot eh hih uvin, nalungthim u joh bot eh in. Kineosah a Pathen angsung bel dinga Pathen in eikou u ahi. Tunia houbung lamkai ho jong tunia hi nahinkho mandan, houbung miten la o, nakineppi mama jing. Lhagao Theng adon theilou nau jeh ipi ham, nang jeh imai thei chu o. Alhangphunga chonse ho chu chonse a kikoi kihethem chu na. Ahivanga houbung lamkai nahi a, Pathen deilou banga neh le chah nakitem lou ham, ahilouleh ipi ham Pathen deilou tah a neh le chah holna thenglou a nahol kha ham. Hiche ho jeh a chu houbung sunga hi Pathen in a Lhagao Theng abuhlhah theilou hi maithei chu o. Hijeh chun tunia hi houbung mite jouse aneo alen chapang in jong kei kahuhdoh ding ahi ti hitau. Chapang jong ahet khamkham a Pathen in thu ahin tan ding, nahetna chan a chu Pathen in thu ahin tan ding na. Hijeh chun chuni khu teng le chun, O Pakai, kei jeh ahi. Houbung lamkai hon jong eina hil nauve, pastor evangelist ho jong eina seipeh nauve, ahivangin kana nahsah lou jeh a tunia kachan hi keima jeh ahi, koima dang jeh ahipoi, houbung lamkai ho jeh jong ahipoi tia nakam tah a naphon nikho hung lhung thouthou ding ahi. Hijeh chun tuni hin phat kichen pecha inei lah uva hi, nalah uva suhmang dinga umsa thil ho nasuhmang lou uva ahile, keiman nangho kaumpi kit louhel ding nahitauve ati chu. Pathen in tunia houbung mite ho, Pathen in suhmang dinga eikou chu ipi ham? Naneh nadon, nachep namum chu himaithei chu. Hiche chu nasuhmang lou ahile kaumpi talou ding nahi ti hon kilah utin, hiche jouse ibola hiche hi Pathen toh ikigopna diu, ikiguijopna diu daltantu a chu ipansah sah nalai diu ham na. Tuni hin hiche jouse lhan utin, Pathen toh iumkhom, o, Pathen toh umkhom khel a nom ding vannoi leiset a thil dang kahet lou ahi kei vang na. Vannoi leiset a nom penpen a igel ho jouse chu Jesu Christa in nei a, Jesu Christa toh kiguijopna hoitah hinkho in nei khel a vannoi leiset a nom ding thil dang umlou ahi. Hiche mi experience chu nana kakikoppi theilou chu, nangma tah in experience nabol ngai ahi na. Hijeh chun tunia houbung mite ho aneo alen, u le nao, sopi u le nao ibonchauvin kigel ute. Tuchung vang seithei chan kasei ding, hichea chu houbung mite eivet da kasukipi kou konau nasei kha, akhou behseh tia eikou da tau jongle akhoh poi tia hung kigong kahin na. Ajeh chu kapohnat behseh ahi. Ka insung hi chu, ka khosung hi chu, kapohnat ahi. Hijeh chun tunin houbung mite ho kisem phah taute, kisosal nan la poute na. Pathen thu ahi, Pathen in eingailut u hi khatcha mangthah dingin eidei pouve. Tunia hi ibonchauva kisem thah a, i insung uva ikoi ho Pathen deilou sese, hoitah in lunggil tah a kingaito a, hiche jouse lhan a, surrender bol a Pathen toh kiguijopna hoitah nei jo dingin Pathen in athu hichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen.